Hi guys, adi na liwat ako. Another day, another vlog. Kuan ngayan, namalengke ako kay gusto ko kumaon hin saging ngan hin tinola nga manok. Kaya amo ini, namalengke kita. Ngan upay na la, may-ada talaga bunay kay gingutom ako. Amo ini, kumaon anay ako. Nagtimo-timo anay kay habang diri pa kita nakaluto. Amo ini malipayon kay makakakaon ako hin tinola. Pero kay bisan pag-anhon, ikaw gud la an makakalipay hit imo sarili. Adi, kumaon liwat ako hin usa nga saging kay nasiring hira masustansya kuno it saging nga ginkakaon nga diri pa ginluluto. Adi ngayan, naghugas anay ako hin akon mga kinaunan kanina hin aga kay waray ko na ngay-an ini kahugasi kay late na. Ngan amo ngay-an ako ini pag nagluluto hin manok, syempre, ako na anay ito ginpapakuluan kay gusto ko talaga matanggal it mga hugaw. Ngan adi, kumaon na la ako hin luncheon meat nga akon ginluto kanina hin aga, kay gutom na talaga ako. Bali, an aton igsasahog ngay-an ini hin aton tinola kay sayote la. Tapos, nagpalit ako hin sibuyas. Ngan, syempre, diri mawara it pitsay na akon paborito, labi na kon ha mga sinabawan. Adi na, nagtitiros na ngani kita hinin mga panakot niya kay para marasa it kaluto. May sibuyas, may luya, tapos sayote, ngan hin pitsay. Kay nakaon unta ako ha fast food, pero siring ko, mas okay na ada siguro an magluto ako kay ini nga akon lulutoon, syempre, hasta buwas na hin aga. Kay ako man la nga usa. Kay diri ko man gud ito hiya mauubos, kay syempre damo, mga siguro kulang-kulang tungan kilo it manok nga akon ginpalit. Tapos may mga utan pa. It amon misay, o, kaupay iton ka loob. Mas okay na la siguro maging misay ka, hayahay la duro. Katapos na akon magluto, makaon na la hiya. Aw, kay okay la, kay may-ada naman kita ito ipapakaon niyan ha iya. Ngan usa pa, guys, may-ada ako igistorya, nakita niyo nga nagbutang ako hin harang. May-ada gud nasiring akon usa nga tawo nga, kuan, basta kuno makimaharang, kuan kuno ito hiya hin pagkaon, kumbaga, halot kuno. Adi na ngay-an it aton tinola, syempre, aton na titilawan. Oo, di ba sidngon na, di ba pwede sidngon na mahilig kita hin harang kay mga taga-Bisaya kita dako, di ba? Bali, adi na it kuan, saging ngayan, akon nahihimuyon. Siguro mga lima la ka bug-os kay damo na it lima. Kaya ngatanan dida nga nakaon hin harang, ipadayon la niyo, ayaw kamo pagkuan hiton, makadungan la niyo pagkaon, tas masiring nga na diri ran maharang, tapos halot kuno pag makimaharang, kay amo kuno iton sinisiring nga diri kuno nahatag it sura or pagkaon nga ginkakaon. Amo na ngay-an ini, guys, ini naton pagkaon. Hala, ikaw nga dako hit na, kay para diri kita gutomon. Tara, pangaon.